Os ydi pawb yn barod, mi gychwynnau. Penod 16. 6 yn cyrraedd mewn i 10. Aw! Gadewch i mi gyflwyno i chi un llawn talentau dir i fedu. Pawb i roi bloedd fawr a sgrech, rhowch groeso brwd i 16! Helo, Deg. Lle mae 16? Mae'n hyn! 16 ydw i! Mae'n hefryd i'r parti yma ddechrau! Mae'n braf o dyma! A fyma! A fyma! A fyma! Drychwch ar hyn! Dwi'n sgwar yn troi mewn cilch! Hei, da chi gwybod beth yw hoff stori naw? Y tri mochyn sgwar! Sgwar! Ac os da chi eich chwilio am sgwar, wel dyma fi! Sgwar ydw i! I greu sgwaria! Efo... Sgwar yn y ganol! Penod 17. Potread o arlunydd wrth ei waith. Shemai, 17 ydw i. Heddiw, dwi am ddangos i chi sut i beintio hunan potread. Dyma ni! Mam bach! Mae yna 17 potread. Roi gynnig arall arni. Dwi'n... 10. A 7. Felly, os beintiau 10, wedyn 7. Yeah. 17 o bob un! Fyddai byth yn gwybod sut i wneud hyn! Anadlan ddofn iawn! Un! Dyna ni! Un! Aros fanna! A fanna! A fanna! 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 17 un sy'n gwneud un 17! Un perffaith yn wir! Penod 18. Tân arni ar frys! 14 clyfar yma yn sylwebu'n fyw ar yr ymdrech i fod y rhif cyflym erioed. Roced 10 yn barod i danio. 2, 4, 6, 8 bydd fy ngwibio yn dwy'n ffwyll. Nid oedd rhywun gwibio. 18 ar wyb yn wir. Un peledr ac amdani. Da chi eisiau mi fynd yn gynt? 2 felydr ac amdani! 3 felydr ac amdani! 4 felydr ac amdani! 9 felydr ac amdani! Uwch, Sonic! Wei! 18! 18! Be sy'n bod, gyfaill? 18 felydr ac amdani! A, gwylio! Gofalus! Twnnel! Wel, dyna, be oedd look yn wir! Phew! Penod 19. Hyblygrwydd. Fi di 19. Pan dwi'n ceisio gwneud petreol, fi'n brinw i yn floc. Be di roch am petreol pan allwch chi wneud siapia fel hyn? Yr holl siapiau, mor hyblyg. Y pot blodau, yr hofrenu, hyfryd. Os ych chi'n 10 ar 9 o fanna, bendigedig. A gorffan efo'r ceffil. Dwi'n unigryw. Yn torri mhwys fy hun. Penod 20. Gwneud ffrindiau. Helo, 10 ydw i a 10 arall ydw i. Da ni'n ffrindiau. 20 ydw i a dwi'n wych am wneud ffrindiau. Dwi'n becyn 10 o ddau. Diolch, gwlad yr hifau! Aaaa! Nos da! Cysgwch yn dawel, bob un ohonoch chi.